Girimananda සූත්‍රය. ගිරිමානන්ද තෙරුන් වහන්සේ බලවත් සේ රෝගාතුර වී ගිලන්ව වුන් සේක. ඒ බව දත් අනද හිමියන් ඒ බැව් බුදුන් වහන්සේට දැන්වූ සේක. අනතුරුව බුදුන් වහන්සේගේ ඉගැන්වීම පරිදි උතුම් දස සංඥා පිළිබඳව අනද හිමියන් ගිරිමානන්ද තෙරුන් වහන්සේට වදාළ සේක. සැදැහැ සිතින් ඊට සවන් දුන් ගිරිමානන්ද තෙරණුවෝ නිරෝගී වූ සේක. මේ උතුම් ගිරිමානන්ද සූත්‍රය ශ්‍රද්ධාවෙන් ශ්‍රවණය කරන ඔබටද ඒ මහා අනුහසින් නිදුක් නිරෝගී සුවයම ලැබේවා. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katame dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Imesu pañcasupādānakkhandhesu aniccanupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammo anattāti. Imesu iñjayuhūsu ajjhattika bāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā-nanda anatthasaññā. Katamā cā-nanda asubhasaññā? Idha-nanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimajjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ-ti. Imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā-nanda asubhasaññā. Katamā cā-nanda ādīnavasaññā? Idha-nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo khāsossāso pināso ḍaho jaro kucchirogo mucchā pakkandikā sulā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddu kaṇḍu kaccu rakkasā vitacchikā lohitapittaṃ madhumeho haṃsāpilakā bhagaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semhasamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupariṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā opakkamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ucchāro passāvoti. Imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pajāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādivāseti pajāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pajāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppannē pāpake akusale dhamme nādivāseti pajāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānaṃ. āti. Ayaṃ vuccati ānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpaṭipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccati ānanda nirodhasaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke upāyupādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā, te pajahanto viramati na upādiyanto. Ayaṃ vuccati ānanda sabbaloke anabhiratasaññā. Katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi aṭṭhiyati harāyati jiguccati. Ayaṃ vuccati ānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Katamā cānanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato va assasati, sato va assasati, dīghaṃ va assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ va passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ va assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ va passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati, aniccānupassī assasissāmīti sikkhati, aniccānupassī passasissāmīti sikkhati, virāgānupassī virāgānupassī assasissāmīti sikkhati, virāgānupassī passasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati, paṭinissagganupassī assasissāmīti sikkhati, paṭinissagganupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatānanda ānāpānasati. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasa saññā uggahetvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato girimānandassa imā dasa saññā bhāsi. Atha kho āyasmato girimānandassa imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambhī. Vuṭṭhāhi cāyasmā girimānando dhammā ābādhā tathāpahīno ca panāyasmato girimānandassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.